Haino helam sogo khajani mare kijing songno rebai production no phaide haike singtini koglop thaisa khnalayano koglop ni mung kha nini sinai sande borma dipor jorani satung tungpuru chumi kosomsa engno gudo yoksawi bokhok derakhe buma sagnang engno nini ganao musanya henke mukhang phurjangnai sanya girim no phulno soitor kerano samuni biya lengke takumsela sa engno hugo thangtani samsundru pakhe yakung yakalab engno yagul thangtani narigya henke yagni samung tangno sikla jora yapil dera matongke khunju dera reinano masing jorani ajuk mazaro khenta rejama engno bati makhlai malka henkele wahan mosideng satui sawi phungano hukhlai mai hamya hengkala lebang yong ngei phaino tongmati thani togala barwa hanjakeba toka phuno geirno hamjuk phayei grabai hanjakeba samirikana yagori boksa tinu umor samiri ngi maya khe nokni nongkhorei phaino aichukba sawoi gana maya khe kalang thangano hayungo ani muitu paithak jora khnawi tongmani bagui paiplia hambai obo hakino joto o video no like share khlaidi tei tabuko sini channel no subscribe khlaya ko hunke subscribe khlai